Tes. Diha muna amanami do tinanami swaksongoni yan ako nami sa luhod na ala na yung masuk mga prosesi jong mahita sa luhod na.
Mulia ni Tuhata, ganup di bulan Desember, marlas ni roha dohita mamestahon ari hatutubu ni Tuhan Yesus, naro tu portibion, asi dohot tolongi rohana, naso tardudui, patupa hangoluat tu ganup akapardosa, marhite pakkokoponna, jakkom maibana, gade sipalua di bagasang ngolum, tapuji jalata sobba maibana, dada hola di pesta natalon, alai saliling ngoluta. Hamudo nga saha porsiaon, sadarion, sudedo hala Kristen, mamestahon ari hatutubu ni Tuhan Yesus, di sadok portibion. Natal, ima mamestahon ulau ni debata, na Roma no potita pardosa di portibion. Atong las marohata, majako karoro ni Yesus si paluai, laos di bagasan las ni roha, jongjong gohami di son, sudia kaparhalado ni huriata, pasahaton. Songotada las ni rohata, mamestahon hatutubu ni Yesus si paluai, masijalanga mahita, doho na dilabukta, laos pasahaton selama Natal. Ibagasan dohot seret ni roha, tapahibul marohata marsaur dohot Jesus naung tubui, asatung sikop las ni rohata, marende mahita sai Roma hamuna.
goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia. Amin. Endehon hamuma sada ende na imbaru di Jahoba, endehon ma Jahoba, ale sandok tanon, pa jojor hamuma di tonga-tonga ni aka si pelebegu hamulion nai, di tonga-tonga ni salut bangso halongangan, akka nabinahen nai, marsomba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadoan, akka hitir mahamu, maradopon ibana, ale isi ni sandok tanoon, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem, sai pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, di togu-togu hodo hami sian haholomon, tu hati uron jala di padomu hodo hami, na holakian siako, gabe saur muse dohoko, gok halas ni roha do hami alani i, sai jaloma hamuliateo ni roha nami, naung tinopotmu, mar hite-hite anakni, amin. Marende mahita, patik ni debata, imana tersurat di Yohanes sada ayat 14. Gabe daging ma hatai jala maringan di tonga-tonga ni di hita jolmaon. Jadi huida hamima hasangapon ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Ido sahatna. Atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na humbar tu patikni. Amin. Marinde mahita.
ima dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan para siroha na sumurung nunga roho tu portibion manopot hami mandongani hami di sudi ngulunami alai sai olodo pe ganggu hami di pandonganim ujuhu hadopi hami ragam hamaolon dohot parukilon. Rodohotu portibion lahu makokop hami patuduhon tiuran tu hami asa rade hami mangurupi akan patut urupan alai sai olodo tertutup rohanami manarihon akan gale dohot na met-met. Sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalohon nami, asa tarparangehon hami pakokoponmi di ngolu nami, jalalam patarma di hami, nasai toktong didongani ho hami manang ape namasa di ngolu nami, tangihon ma hami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Ai songonondo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anakna sasadai di lehon asa unang magu ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleling ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na di kicang. Amin. Marende mahita. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natalon, ima natar surat di pasalmen siapulu pitu ayat sada 1 ayat 12 marsikap soring mahita manjasa. Jahoba do raja marolok-olok mata noon marlas ni rohama pulo-pulo akana lani. Api mardalan di jolona mangakon aka alona humaliang. Malala doaka dolok songot patis maradopon bohi ni Jahoba, maradopon bohi ni Tuhan ni sandok tanoon.
ikon tarurak sogot sudi aka si somba aji-ajian akana papuji-puji dirina mida gana-ganaan ikon marsomba tu ibana do sudi aka debata sileban. Aihodo ale Jehova na tumimbul gumomgom sandok tanoon tumimbul situtudoho sian nasa debata sileban. Sai tarsaburdo hati uron di patigor jalalas ni roha di akana ujur maroha. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marinde mahita. Tindakon ma haporsiotai songena hina tindakon ni dongata saha porsion di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehova hidup ama parbugun naso hatu dosan natung palangit dohotana au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehova nasa saya imana itu si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorong so habubuan ido tuhatana tumang wirid di pangumani silatus namate terpajal do ibana di hau pinar sila natau tu banuturu dong ditanong mamulak mangulu di hari pertulukan manaik tu surga lau hundu siang di bata Jehova amanai perbubuan nasudosa di sini ibana pangumulak surga tunuhon menghuni halak dan mangulu dohot mamate au porsyana tuan di perbadia jala adem sada huria albadia huria hakokan halak Kristen akan albadia dohot ni sisang dosa dohot dihatai namando mulak mulu sodot elina mamate dohot ni mulu nasura sudah. Amin. Tabegema kor sian ina Teresia.
Sungguh-sungguh kita di pesta Natal Parjolong. Ima pesta Natal paduahon Natal ama ina di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 patupaon ni huriado pesta Natal paduahon Natal ama ina masuk pukul 10:07 WIB. Songonido sunggul-sunggul tuhita sadarion tabegema korsian ama partukuan.
Marinde mahita, papungon pilihan sadaya.
Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mga ramoti, ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha persyaon, hata ni Tuhata, turpuk jamita, sipa husor-husoron ni rohata, di pesta parjolo parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di buku Heber, bidusada mamukamai sian ayat 5, sahatu ayat 12. Heber sada ayat 5 sahatu 12, tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Ai tu suru-surua dia maheadidok, anakku doho, sadario doho hutubuhon, manang, audo gabi amana, jalaibana gabi anakku. Alai dinanaik togihonon namu setu portibion, ibana na parjolo tubui, disi madidok, komar singgak tujolo na sude, aka suru-suruan ni debata. Didok boniam, taringot tuaka suru-suruani, ibana mabain alogo suru-suruan na, api na marjibur-jibur ro parhaladona. Alai taringot tuanahi didok, rodi saleleng-ileleng ngado habang sana, ale debata, tukot hati gorado, tukot harajaumi. Dihaholongi hodo hati goran, jala dihagigi hokodo hajahaton, alanido di miak debatami, miak halalas niro hatuhok, ale debata, sumurung asa tuak kadongami. Dungi ho ale Tuhan, paujak kotano dimulanai, jala jadi-jadian ni tanganmu do parlangitani. Mago doa kaimuse, alai tok tonggo mian anggoho, lau buruk goisa luhuna, songon ulus. Songo sape-sape balunom mui sude gademu bama alayang goho laos tong goho dang macohot aka taomi ido sahakna. Hamuna kadonga saha persyaon hita huriani Tuhata narak marpungu di Natal tasadarion. Selamat hari Natal madihita salukna. Selamat hari Natal madihita sadat. Sadarioni ma pesta parjolo, parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Alanido benamar pungu hita, di pesta sadarion, rap doho sudehala Kristen, nadong dilia portibion. Ganup tao dosa di patu pahuriata songonon, parningotan hari hatutubu di Tuhan Yesus. Jala ganup tahun, 2 hari pesta tapas tahun, 5 patuduhon, pesta na balga, jala pesta na luar biasa do pestaon dihita halak Kristen. Buasa pesta na balga, ala nanaing mabuak kaluaw ni portibiodo, ubay naro, ubay natubu Jesus tu portibion. Ala na naik palua ho portibiodo Jesus, ubay roy ba na tuhasya nganon. Buasa pesta na luar biasa, ala odo pehea, dakya masa na songonon, di hajol maon. Hamuna kadonga saha persyaon, somalla, ganup taon, di pesta parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus, sai sia buku evangelium naopatido, nagabe turpu janita di parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Imana maringot namana ringoti taringot tu hatutubu ni Yesus di barani pinah di huta Betlehem. Alayang go di pestata sadarion
sia buku heber ro tulpu jami tatta. Danga pala manaringoti, taringot tua hatutubuni Tuhan Yesus. Gumodang gohita di pangido turpuhon, naik pahusor-husor ho di bagasar roha, taringot tu Yesusi. Iman waing, na naik patorangon ni panurat heber, di pestata, di Natal Parjolo, parningotan hari hatutubuni Tuhan Yesus sadarion. Hamuna kadong asaha porsiaon, adorak sa tauduti turpuhon. Satu-satunya kitab di buku Bibel, panurat di buku Heberma, naso apalatakas do pesahatu sonari, ise panuratna. Jadi akamanginang godanggo akahli, nama coba maduga-duga, ise panurat di buku Heberon. Adong nama dok si Paulus do manuraton nina. Adong nama dok si Barnabas. Adong madok si Apolos. Alai dung diteliti kahli. Godang nasida madok. Dang nasida panurat di buku Heber. Niadang apala panurat na inarikot di hita. Alai porsea do hita. Hata ni debata do buku Heberon. Nasi ni hatton ni tuhata. Tuaka iduk ni huria na parjole. Alai semula surat Heberon ditujuhon hola tuhala Kristen na baru rosian agama Yahudi. Jadi akamanginang nagabe tujuan hasahatan ni surat Heber imahala Kristen na baru rosian agama Yahudi. Na baru ro penasida, na baru Kriste penasida. Alai pitor mangadopi masalah tentang pangaleleon na macai borat. Adok tolu bagian masalah tantangan na diadopan ni huria na baru rosian Yahudi. Na parjolo sahali siap pamareta Romawi. Dang lomorohani pamareta Romawi jong ha Kristenoni. Alani berusaha do pamareta Romawi mangalele maburu manakub nasa jolman masuk gadi halak Kristen. Na padua honi masih kalak Yahudi. Dang lomorohani halak Yahudi adok kalak Yahudi masuk gadi halak Kristen. Alani songo pamareta Romawido kejam halak Yahudi mangalele manakub nasa jolma halak Yahudi na masuk gadi halak Kristen. Jalana patoluhon ima siap parpoda haliluon. Ido mulai tubuh huriai alai sai pitro parpoda haliluon mangaliluho kaporsiaon ni huriai. Na tolu ragamomma masalah tantangan na niadopan ni huria na baru jongjongi. Jala ala ni masalaon godang goruas ni huria na madele nagabe bingung nagabe suku-suku rohana sida adong nama dok mula mahita tu agama na parjulu ay gabe halak Kriste kita gabe mangadopi arsak parukilon gabe halak Kriste kita dilele hita mangadopi akanahatit gabe halak Kriste kita gabe hatit ngoluta alani mula mahita musetu agama na parjului ninna nasida jaladong namadok ay tohodo adong Jesusi ayang go tohodo adong Jesusi ay basa dang ro Jesusi mangurupi hita basa dang ro Jesusi lao palua hokita ima situasi namasa alani makamanginang di surat panurat Heber surat tuhuriana parjoloi doho tujuan asahot haporsiaun nasida unang madele nasida alani di patorak panurat Heber kehebatan keunggulan kehebatan ni Yesusi sian akan asingi iman waeng na naik patorangon ni turpuhot tuhita di pesta parjolo parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus nuaeng dia hurua keunggulan kehebatan ni Yesusi sian akatoko-toko nasing parjolo sahali mangihuto panurat Heber ia Yesusi anak ngide batado ibana. Anak ngide batado Tuhan Yesus. Na tubuh di barani pinaha di huta Betlehem. Anak ngide batado Tuhan Yesus. Na tapuji tasobba na salilingon. Dang anak nginasing. Anak ngide bata sadiri do ibana. Aido hata ngide bata. Anakku doho. Sadariod doho hutubuhon. Anak ngide batado Yesus. Nata pestaho sadarion na tubuh di barani pinahan 2000 tahun nasalpui
Ala anak ni debata do Yesusi, pewaris do Yesusi di arta harajau ni debata. Jala anak ni debatai, Yesus nata puji, ido nata soba, nang dingoluta sahat tunuang. Nanaing dohono ni panurat heber, unang besay munggil-munggil hapor siyauta, unang besay naik pidagama hita, daktik kina benuaik pidagama, sahalihi tahalak Kristen, hok mahita halak Kristen. Jadi jojo tuloko di jamita kwa kamanginang, sahalihi tahalak Kristen terus mahita halak Kristen. Ayaw cugari parogamo ihi, tadak tartao ni, 5 hali sadari kolau tu garejanan ningo majate. Holan naing modo mibe ko jolo lau tusan, holan si hita tiba iko jolo lau tusan, naing mangan iba iko jolo lau tusan. Gari hola sahali sa minggu do hita, jalai pe hola sajom, ngagudang na hiapiamon. Ido asahuro akamanginang, datikina benuaing nagpida-pida gama. Ido na naing dohono ni panurat heber, na parjulo sahali, tua kahuria-huria na parjuli. Unang madeli na sida, nakpegodang masala, nakpegodak pangalileo tantangan na niya dopan na sida. Sahali na sida si hutot tuhata, hot torus mana sida si hutot tuhata. Napaduahon, nanaing dohono ni panurat heber, tua kahuria-huria na parjuli. Sogot di ujungna, ikom marsinggang, ikom marsobatu jolona, sudia kana di portibio. Molo pemasa nuay nga kapangaleleon, siya pamareta Romawi, siyan halak Yahudi, tu halak Kriste si hutot tuhatay. Molo pe tunggodang nuay namang guari dirina, debatani portibion, alay porseado panurat heber, sogot di ujunga, debata Jahobai, Jesus natapuji, ido jongjong, tusido jongjong, marsinggang, saluhut na di portibion. Alanidak salah pilih behita. Jesus natapuji tasobay, ido hape sogo parpudi jongjong, jala sude na di portibion, iko marsobatu ibana. Apostol Paulus madok tuhuria Filipi, iko saluhut na saulunitot, marsobatu ibana. Sudia kaharajaon, sudia kanabonggal li portibion, iko marsoba tu Jesus natapuji. Alani ho mahita si huto tuhata. Tuhata Jesus Kristusi parpudi jongjong di harorona na padua halihon na mano tuhok ngoluni jolma tu siamun manak tuhabira. Alani ho mahita makaporsia ibana. Sahalihita si huto tuhata terus mahita mangihuton ibana. Napatoluhon rodi saleleng-ileleng ngado habang sana. Dak parsatokinan, dak songon ulos habang sanitu hatay. Alay hot rodi saleleng-ilelengnya. Molo akan di portibion naulo busuk, naulo buruk wakan di portibio songon ulos. Alayang go habang sanitu hatay hot rodi saleleng-ilelengnya. Dak parsatokinan, dangolo buruk, dangolo usang, alay ho rodi saliling-ililinga. Ido nahot habangsa harajao di portibion. Ima harajao itu hatay. Ima nuaik secara singkat turpuhot tuhita kamanginang. Nuaik dia mana naik sidohono ni turpuhot tuhita. Marlas niroha mahita. Alanunga tubuh tuhatay. Tuhanido anak ni debata. Ikom marsobat tuhanido sogot. Sudia kaharajaon, sudia karaja, sudia kanabonggal li portibion. Jala rodi saliling-ililing ngado harajaon. Alani kolas dorohata menyambut manomu-nomu majakon haroron itu hatai. Ai itu hatai do hape anak ni debata. Dang nasing anak ni debata. Dang debata ni nasing nagabe anak ni debata. Alai Jesus natapuji. Nata sobba na salilingodo, nagabi debata, nagabi si pujion, nagabi marhabangsa, rodi saliling-ililing. Alani ko marlas ni roha do hita mamestahon, ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Ala tuhatai do hape, Tuhan nasitong, rodi saliling-ililing. Dak Tuhan nasing na parpudi jongjong, dak Tuhan nasing
si sobaon niya kanagugo ni portibion. Alay Tuhan, Jesus Kristus, na tubo di barani pinahanido, nagabi si sobaon ni portibion, jala habang sana, ho rodi sa liling-ililing nga. Alanido asay kolas rohata, menyambut, majako Tuhani, asa tubo di ngoluta, di tonga-tonga ni keluargata. Ikolas rohata, nakwa katikinan ro, radi nang ibana, gabi pangalua-lua di ngoluta. Alani kolas rohata, radi ibana majako kita, anak ngadonak kita, anak ngituhani dohita, totu dohita musepe waris, diaka arta harajaonna. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata manamina marhabang sa di Banua Gijang. Mauliatet puji-puji di sobahor rohanami Tuhan. Boy hami Tuhan marpungu di bagas joromon. Dinamarningo kami Tuhan diari hatu tubumi. Asima roham tubuh maho Tuhan. Nang di ngolu nami di rohanami di pikiran nami. Terlebih di tonga-tonga ni keluarga nami. Homa Tuhan madongani hami. Diaka perdalanan ni ngolu nami. Napos dorohanami Tuhan. Unang loas sami mangalak kasomar donga doto. Dongani hami Tuhan. Diaka pikiran. Diaka ulau. Diaka perdalanan ni ngolu nami. Suak songonima Tuhan. Nang di pesta nami sadarion. Nunga hutangi ho kami hakam nabadiyay. Nagabisiluan harga di ngolu nami. Hakam pay ngotok kami Tuhan. Rodi saliling-ililing nga doha bangsam. Hodo anak ngidebata. Hodo si pujonan. Alani Tuhan. Suatu mahatami tu bagasa roadot pikiran nami. Asa marurak marparbuy hatami. Asa hatami Tuhan nagadegogo tukot sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngul-ngul nami tu akatikinan engro. Nak tu akatikinan engro petu. Hatok tonggo pesikol rohanami. Tok tong matuha sepak kulingi ngulu nami. Asa hatami nagabihadda ngabatabat di ngulu nami. Asa nang manibil hami sedala munasitomi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Di pesta Natal na parjolo, parningotan ari hatutu. Di pesta nami sadarion, mangalopitanga kami tu adopamu. Maboan akka perdalanan ni ngulu nami dohok keluarga nami. Asiro hat Tuhan, iring-iring. Togu-togu akka perdalanan ni keluarga nami bi. Padawa karsak, padawa bataba, padawa parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan, akapasu-pasu. Akasilas ni roha dihani. Asa toktong las roha nami Tuhan. Mamuji pasangapoko. Nangakayanak ko, nakapahopo Tuhan. Nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di diabe na sida maringanan. Nadao manang nazonok siya kami. Ramoti na sida sa luhukna. Tabay akapasu-pasu silas ni rohay nang dinasida. Asang giyak marhitisian itu halam di tadana sida asido tolong. Molo di baga sa parsikolana kaya nakon nami Tuhan asiroham. Ramoti nasida labor hado lau mulak sa parsikolana. Buka rohado pikiran nasida. Asa takas diak tu sinasida kapar sejarah na pinasa ni guruna. Asa dong musela banasida. Na mangaluli makalu jawab parbino Tuhan. Molo na mangaluli karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham. Sai patongo matuhana kapar karejuan na hobartu nasida de. Asanggia doho marolo polo marlas ni rohanang nasida mamujiho. Molo naung dako karejo pe Tuhan. Tabaya kasilas ni rohai. Asanggia marhitisian ni Tuhan. Lam ditada nasida asido tolong. Atong ho matuhadongan nami. Mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bay na akabagas nami. Tuha bagas silas ni roha di hami. Lungobi mamujiho. Pasu-pasu akan nahulahani. Di balia manang di huta. Asanggia marhitiak kaulaun nami. Saha pasu-pasu itu tonga-tonga ni keluarga. Suak songoni ma Tuhan. Hubuak kami tu adopamu. Akadongan nami halak Kristen. Naso boy doho marlas ni roha di bagasat tikion. Alanya kaporang. Alanya kaparsahiton. Alanya ka arsak parukilo na di portibion. Asiroha Tuhan. Tuktuhi roha do pikiran nasida. Asa unak sa itu matangi sunang madeli nasida. Alang gak makirim nasida Tuhan. Dia kasilas ni roha. Dia kapasu-pasu na nagpatongono mutu nasida tu akatikinan ang ro. Suak songoni ma Tuhan. Nang dia kadongan nami ruas ni Huliam. Na dibaga sa parsahiton. Macay toro ruas ni Huliam na dibaga sa parsahiton.
Asirohap Tuhan, surdukot tangamu na badia nagok pasu-pasui, majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti, asanggia marhite tangami tu hasahat jada taripar, hamalumon nasako itu nasida, masih holope hami tu hal lianom kagajang yumur, lianom kahamalumon, asanggia tu akatikin anengro, marlas ni roha hami tok-tong mamuji pasangapoko, satok kinai Tuhan naing udutan nami, acara nami om madohoti ulaun nabadia, asirohap Tuhan, pasada pahibul roha doho pikiran nami, asa sadahami Tuhan, majalo ulaun nabadia na naik patu paun ni hudiam. Nang dinamula behanya no Tuhan, ho mamad dongani hami di perdalanan, pada wakabata pada permaran, palas roha nami anon. Boy pajupang doho takkan awalong hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga ni bagas nami Tuhan ramoti dongani pasu-pasu hami. Tabaya kasilas ni rohai. Tuktuhi roha doho pikiran nami. Asa say masih rohami. Romar pungu marsaur di joromon. Jalo matuhan ilhilik pangiduan nami on. Mar hiti-hiti kuarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita. Laos tapapungu mapelian na paduahon. Marede mahita bukede ono 22 ayat sada.
ma pesta tasadario tatangya ko pelea tao martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhod silele na denga doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sa ijalo may gabe wap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami peleanon patibul ho karajaomu. Di tonga-tonga ni huriamdo di Portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahani godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata na toktong na somar mula na somar patsohotan. Hupuji hami maho ala saut suditahim. Naug sinakamu adorak somarujah do pihasyanganon. Dak tarabasiboli sakamu. Dak sudat tahim nabadiyay. Dibayad dosanani. Ala ni holong iroham. Nabalga na sohaduduani. Dibayad ni mauliate marohanami tuho. Ala naug saut sakamu. Ima parsurum di anakmu. Gabe si palua. Jala si pangolu di hami. Asa malua hami siya dosa. Hamatean. Dohot siya nuhum. Jala matsohot tami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami. Togi hom mahami tu anakmu. Sa ibay mahami gabe siluam tu ibana. Asa upa ni halujaon na hami. Ala na tinaon na naberniti. Dohot hangaluton humokopami. Asa ibana na punahami. Jala hami na punaibana. Say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot tabalgaomu, dohot haroron yanakmu, gabe jolma, lau panguluhok kami pardosa. Say sungguli makaparhalado di huriam, na mamaritaho barita nauli, tu saluhut halak, na patar hasangapomu, jala na jupang dami, dohot hasonangan. Say leo mapitu na kaptu halak si pelebegu, dohot tu parugamonasing, asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajay masaluhu raja, dohot akasuruan na, asa di boto na sida, naung diliako raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi saliling-ililinga, sa ilean gogo tuakan na dibaga sa pangujunan, apuli akan na marsak, palua akan na targogot, sa itatap, jala odingi, akan na pinaburu-buru ni halak, ala ni guarmo, sa idongani, jala pasu-pasu hami sudi, akan magodang rodi danak di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaom. Say sau malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangolua siapari. Sesa madosa nami. Songo panesa nami. Di dosa ni dongan amardosa Tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho
Jala di pasaor homadame na tutod di munabi. Amen. Di hamua manami nanami unang bemeret tita hudul mahita udutatta mamarulaun nabadia ra mahita madohoti ulaun nabadia dung jolo istirahat hola 2 menit 2 menit mahita istirahat udutatta mamusai ulaun nabadia maulihat ma
amanami nanami, nuaik saha mahita tu acara marulau nabadia. Tabuat bema hudulata, sadama rohata madohoti ulau nabadia, na naik patu paun ni huriata di bagasatikion. Mare de mahita. Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mga ramoti, ate-ate muna doho roha muna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangyang mahita. Ale tuha debata para si roha na sumurung. Amanami na di banua gijang. Asiroham, topo mahami na pungudison. Adoraku pangakami ano parpadanan na badiyay. Leo mato di parbadia tugano pami, asa ditubuho kaporsiaw na mangolu di hami, asa posituturo hanami, di anakmu Tuhan Yesus Kristus na humoko pami, pargogoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuho kaporsiaw na mangolui, say taiti rohanami, asa lamalumu kami tuban magijang, asa say masihol kami, Paimay mahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita akan pinarhamaol ni debata. Ita sakap nuang mangatok parpadanan na badiyay. Di ba ini tatibang majumolo manang natau hita marulaw na badiya. Asa una ko nauhum manangis siya kitaon. Ay holan naudu roha. Jala naman ol soli rohana. Ala ni pabainan na nasoture. Jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasani dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangato perpadanan na badiyay, alayakan na doho marulaw na badiya, unang bediuloy sibolis, unang bedidat dati mardosa, tuk padaw hamu marohamu na siyani, tunggo tapok kamu mahosom, dohot lateni roha, alay paingot-ingotamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jalan mula mangol humokopamu, asa tau hamu mangato parpadanan na badiyay. Di ba ini tatakasi majolo rohatabi, jala alusihamu manahusukutonotu hamu, rimma hita jongjong. Di parhatutu rohabo halak pardosa hosyak katutubum. Dohot alani pangalaw sim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham. Dokma olo. Namarsak goroham alani dosani. Jala di pangido roham naing malua honuaik siya dosan. Molo songo ni roham. Dokma olo. Di parhatutu rohabo naung ro Tuhan Yesus tutano pangoluho pardosa. Ibana naung mate doho mula mangoluhu mokopo. Mamor sajala mane sadosam. Molo songoni di parhatutu roham. Dokma olo. Olo doho manggota posia roham lateni roha. Dohot hosomi roha. Aku mi
olo doho mardengga doho halak na mangarsahiho, jalan na olo doho mane sa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham, sesau ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapaudu be marohata, jalata topoti masudi dosata, ihuto kamu matanyangod di bagasar rohamu nabi, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang gohami. Ay jojo tulau si hami patikmu. Tamado honau hummu hami nuaing dohot sogot. Molo balasonomu tuhami hobar tu pabahenan nami. Alay alani godang nyasi dohot tolongi roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehomu humokopami. Alani uban na hupami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jalaleo to di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomoni roham. Saliling di tanodo pehami. Amen. Atong hamu akan manopo ti dosa muna. Jalan na mauas dia sini rohani debata. Say saha matuhamu na hinaporsea muna. Mangasaho kata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nungase sa saluhu dosa muna. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say sau malomoni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangolua siapari. Sesama dosa nami. Songop panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aihona punarajaun. Dotaugun. Rodi hasang apos saliling-ililinga. Amen. Hudul mahamu marede mahita. Tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus. Lau padiriho parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosa borngin nain jutarje heibana. Didok mamauliate. Di penggoli mai di palia matu akasisian na tuhu madidok jalo hamu majala pangama dadiku do nani le tuha mate aku mau kopamu baik kamu masongoni baik parmingotamu na diau jala duksunna sida mangat ibuak mapaginumani didok mamauliate dungi didok matunasida jalo hamu masude hamu manginum siani ia panginuman opa dan nai baru mau marhite-hite mudarhu nani sehok kumokopamu baik kasandosa sai baik kamu masongoni baik parningotamu na diau atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu madengga basa ni debata Roma hita 10 halak tujolo dia kaya nakon nami na somaka tidak ko kaporsiaw do pe unang majodohot dia karadongan nami na hona humhuria unang majodohot na sida marede mahita
rim mahita jongjong. Marede mahita bukwede nomor sia ayat sada. Martang yang mahita. Puji matuha debatale tordiku. Jalan asarohaku di bagasa mamuji guarra na badiai. Puji matuha debatale tordiku. Jalaunak tu kalupaho dengan ibasana sudina. Ibana romanesa dosam sudina. Ibana pamalu makasahibmu sudina. Ibana paluaho kosam siak kamagoan. Jala dilihat tuho dengan basa dohota asin roha. Para sini roha jala pardenga basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para seroha gudang. Dang di bait tuita na hobar tu dosata. Jala dang di balosot tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini roha ni amama tu anakon na do. Asini roha ni Tuhan debata. Dia kana makadiaribana. Nungatakas di patudu ho debata holongi rohana itu hita. Dinamate Kristus sumo kopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaik siar rimasna. Dunga be partitor hita. Hinorho ni mudarai. Dibaini saya pujian no pamangaku. Doho rohaku. Doho nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nyon. Rodi saliling-lilinga. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho. Jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amen. Shalom. Selamat Natal mari hita saluna. Rak mahita masih jalangan dari habirang dohot siamuta. Laos rapi tamadok selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Mau lihat ya mak.
sini dari situ deh. Sini deh, sini, sini.
speaking.